Bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng, chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng, chini Bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng, chini Bubagrani imang. Tini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nang thung. Chini Bubagrani mwkhwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Greater Tipraland ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Chini mathai no ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Chini mathai no ma rwnai, ma rwnai, ma rwnai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Hani nokphang wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Hani nokphang wngkha muni wngwi tongjakmani, kusupjak tongmani. Tini Dibor kaham jotono, good afternoon to all my media friends, ani takhuk news media, print media rokno. Chwng tabukno chini je aat dopha dabi no twiwi Monu RD block o phai chwng kaisa demand chini je dabi sonot chwng rokha tini chini 48 Koromsora ya Samunoni je block tongnai chwng Samuno bo tini mai khe demand twi chwng BDO sahib ni thani chwng joma rokha. Chini je demand, charter of demand o tongo, prothomoto chwng bishesh khe agibo chini dabi, chini je demand chwng khai phaijak je VC election, TTADC area go swsasito jela porishod o tamoni bagwi tak porjonto VC election khaijaya. Ei je jumlabaji IPFT government, othocho bigoto nini bibhinno state, nini Uttar Pradesh, UP, Bihar, nini Goa, Manipur, Uttarakhand rogo assembly election, Bidhan Sabha election khaijaka. Emonki nini Agartala Municipality Council, Purosabha, Puro Porishod ni election rok khai borok bepok khai rigging khai borok jiteka ei je BJP jumlabaji. Othocho tabuk bo chini village council election 587 ta village TTADC area tamoni bagwi khaijaya, aboni karon, aboni reason chwng twnwi dakti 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 khaino rajya sorkar bai obo jobab rwna wngthai hinwi chwng dabi larwkha. Mul ditiyoto tongo chini rega no twi tabuk je MGNREGA, according to 2006 ni mutabek je rega procholon wngwi phaimani sara Tripura rajyogo, othocho tabuk je notun ain je khaimani, abono regani sromik rok chini jara kam khai chanai rok, machaya maningya rok, karon regani uporo no borokni poribar, borokni songsar protipalon khai tongo. Othocho tabukni je notun je ain je system khaimani, abo belai khe chini bishesh khe pahar oncholo abo chwng maniya, obono gosiya. 2006 ni mutabek nini je o rega ain obono chalu tongthong chini dabi. 3 number o chwng dabi khlaikha je central government, je central government bai nini rega no twi borok je porichalona khai tongmani obono simplified, obono ekta rectification khaina wngthong, khaiwi jate chini sromik rok borok abo sujog subida manthong hinwi. 4 number o protiti village council o agio 3 mas ontor ontor gram sabha ongo, o gram sabha gono joto je monitoring committee khajaknai borokno twi gram sabha khaina wngthong, tai chini para okra chakra tongnai borokno jotono twi nini gram sabha, nini panchayat wngkha kaisa gram ni unnayonni kaisa prokolponi kaisa songstha, jate o gram sabha o jotto jonogonno obogoto khai agami dino action plan tama lajakha gram sabha obo jotto jonogonno tani chini dabi larakha o gram sabha ni madhyome jottono sina rwna bagwi. According to Forest Right Act 2006 ni mutabek chwng nungwi phaio je ain sara Bharat borshogo 2006 o je Bono Odhikar Ain hinwi slamjakmani, o Bono Odhikar Aino srai srai swijak tongo, protek pratta papok 25 khani khai borok beneficiary mannani, othocho ei Tripura rajyogo bigoto Bamfront je dambik je Harmat Bahini Bamfront sorkar porichalona khai thampuro bo o 25 khani takbo rwjakya, jar phole chwng chini dabi larogo takbo oti sottor o ainno chalu khaina bagwi rajyo sorkar bai o 25 khani pattano jate nini tosil tlangwi chale je verification khai abo jorana bagwi dakti dakti je ADC area tongnai rok chini borok rok chini luku rok. Tai tini next number o chwng dabi larakha construction of dumping, bishes khai tabuk je burning situation wngwi to sara Tripura rajyogo je ADC area, swsasito ADC area go je nini manwi kesok rok, nini khi swtwi abo ADC area go borok dustbin salamna bagwi rajyo sorkar bai uddesyo pranodita bai borok dumping dustbin salamna hinwi borok je uddog lamani, o rajyo sorkar oti sottor oboni thangwi biroto tongthong. Agami dino jodi omo hai karjokolap khaikha hinkhe chini party Tipra Motha aswk tongyanai, sara Tripura rajyo chwng hor chwng saranai, jar phole o dumping dustbin khainani bagwi je sorkar porichalona khai lamani planning khai tongmani omo dakti dakti withdraw khlai thung. Next o tai kaisa chini state government bai dakti dakti no je tok je Jal Jeevan Mission hinwi kaisa prokolpo twi, bishes kini je bising basang twi manthoya pipeline romani pipe phatejak, o twi rokno jate borok subida mantho chini bishes khai pahar oncholo tabuk twi ni hahakar, malaria hoite arombo khai bibhinno rog ni prokop wngwi tongo. O twi bishuddho paniyo jol oti sottor amader pahar oncholer jate jonogon sujog subida pai, er jonno amra dabi rakhchi. Ar muloto 8 নম্বরে আছে আমাদের বিশেষ করে গ্রাম অঞ্চলে রাস্তাঘাট, পানীয় জল থেকে শুরু থেকে স্কুল এবং যে রেশনিং সিস্টেম, স্বাস্থ্য, এগুলা চিকিৎসালয়, এগুলা যাতে অতি সত্বর দ্রুত গতিতে সরকার যাতে ওইটাকে নজর দিয়ে সুব্যবস্থা করা হোক। যেহেতু এখন গরম সিজন, এখন গরম মরশুমে অনেকে ম্যালেরিয়া থেকে আক্রান্ত, তো কাজে বিশেষ করে এই যে সুস্বাস্থ্যর দিক থেকে সরকার যদি অতি সত্বর পদক্ষেপ নেয়, এটা আমাদের দাবি থাকবে। তো মূলত এই নিয়ে আমরা এখন আমাদের বিডিও সাহেবকে আমাদের যে স্মারকলিপি আমরা প্রদান করে এসেছি। ধন্যবাদ। Ani mung Abhijit Tripura, 48 Koromsara party Tipra Mothani block sobhapati, block president.